Уӕ райсом хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц адӕмы иудзинады бон, ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд! Ӕвӕдза, адӕмты хсӕн иудзинадӕй хуыздӕр ницы ис. Уый уӕлдай ирддӕрӕй ӕмбарын райдыдтам фӕстаг ӕзты дӕргъы. Ирыстон Уӕрӕсемӕ куы баиу, уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы иумӕ цӕрынц алыхуызон адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн, нӕ тых, нӕ иудзинады. Бӕрӕгбоны кадӕн абон у фӕлладуадзӕн бон. Коронавирусы аххосӕй ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ парахатӕй арӕзт не рцӕудзысты. Фӕлӕ уый рӕстӕгмӕйы къуылымпыдзинӕдтӕ сты, ӕмӕ уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм. Бӕрӕгбоны истори баст у Уӕрӕсейы ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы райдайӕны цы цаутӕ уыди, уыдонимӕ. Зын рӕстӕг уыди, ӕмӕ адӕм сӕ уӕззау уавӕрӕй куы стыхстысты, уӕд аразын райдыдтой чысыл быцӕуттӕ. Уыцы рӕстӕджы Мӕскуыйы паддзахы бынат ӕрцахста польшӕйӕгтӕй ӕрвыст мӕнгард лӕг. Уыцы цауты аххосӕй адӕм кӕрӕдзи ныхмӕ фесты. 1612 азы ноябры адӕмы ӕрӕмбырд кодтой бархион ӕфсӕддонтӕ Кузьма Минин ӕмӕ Дмитрий Пожарский. Уыдон польшӕйаг ӕфсӕдтӕ нӕ бӕстӕйӕ фӕтардтой. Уӕдӕй ма цалдӕр азы куы рацыди, уӕд Уӕрӕсе раздӕхта, цы зӕххытӕ йын байстой, уыдон дӕр. Тар рӕстӕджытӕ кӕй хуыдтой, уыдон фесты. Цыппӕрӕм ноябрь нӕ бӕстӕйы истори сси ахсджиаг бон. Уӕрӕсейы историйы цаутӕ цӕхгӕр ӕмӕ хуыздӕрырдӕм фӕивтой. Бӕрӕгбоны кадӕн мах не студийы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм алы адӕмыхӕттыты минӕвӕртты. Ирыстоны цӕрынц ӕмӕ йӕ уарзынц, ӕххӕст ын кӕнынц йе гъдӕуттӕ. Ацы хӕдзары арӕхдӕр фехъусӕн ис ирон ӕвзаг, стӕй дзы фенӕн ис ирон ӕгъдау. Геннади ӕмӕ Еленӕ Переведенцевты хӕдзары арӕхдӕр фехъусӕн ис ирон ӕвзаг, стӕй дзы ис ирон ӕгъдау фенӕн. Геннади ӕмӕ Еленӕ Ирыстоны культурӕ бирӕ уарзынц, кӕд уырыссӕгтӕ сты, уӕддӕр. Еленӕ нырма ног чындзыд, афтӕмӕй сыхбӕстӕн ӕмӕ бинонтӕн дӕр йӕ бон ӕгъдау раттын уыди. Сӕ хӕдзар та ис, ирон дзаумӕттӕ кӕм ис, ахӕм бынӕттӕ. Лӕмбынӕгдӕр та сын сӕхи афӕрсдзынӕн. Райсомтӕ хорз, Геннади ӕмӕ Еленӕ. Райсом хорз. Райсомтӕ хорз. Ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Афтӕ рауад, ӕмӕ абон не студимӕ фӕхуыдтам алы адӕмыхатты минӕвӕртты. Уый та уыимӕ баст у, ӕмӕ иууылдӕр дзурут иронау ӕмӕ уарзут ирон культурӕ. Сымах стут уырыссаг бинонтӕ, фӕлӕ хорз дзурут ӕмӕ ӕмбарут ирон ӕвзаг. Афтӕ куыд рауадис, Геннадий? Ирыстоны райгуырдтӕн, фӕцардтӕн, мӕ ныртӕккӕ дӕр цӕрын. Мӕ фыд дӕр ам райгуырди, мӕ мад дӕр. Нӕ мадӕн, нӕ мад дӕр иронау дзӕбӕх дзуры. Мӕ фыд нал и, фӕлӕ нӕ мадӕн ма уыдзӕн мӕнӕ юбилей аскъуырин. Скъоламӕ дӕр цыдтӕ Алагиры? Скъоламӕ дӕр цыдтӕн, Алагиры никӕдӕм никӕ ацыдтӕн, уымӕ ӕфсадмӕ и все. Ӕмӕ ӕфсады куыдтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ дын дӕ мыггаг куы федтой, уӕд ин бадис кодтой, ай уырыссаг у, фӕлӕ иронау дзур, зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн демӕ ирӕттӕ дӕр уыди службӕйы, нӕ? Иу лӕппу дзы уыди Джатитӕй, Беслӕйнаг Сергей. Фесӕфти мӕ телефон ис, ницы, фӕлӕ уый иронау нӕ дзырдта вообще дӕр. Нӕ зыдта? Ӕз ӕй наоборот ахуыр кодтон. Дӕхӕдӕг ӕй сахуыр кодтай иронау дзурын? Ирон культурӕ кӕй уарзут, уый бӕрӕг у уӕ хӕдзары кондыл дӕр. Хӕдзары схонӕн дӕр ӕнӕ фӕлӕ музей. О, мӕнӕ йӕ нӕ бон у экрантыл дӕр фенын. Ис дзы фенӕн дурынтӕ дӕр, ирон тематикӕимӕ баст нывтӕ. Ӕмӕ уый та куыд самал кодтай? Ма цал азы цӕуы, 20 азы размӕ кӕддӕр афтӕ рауади мӕ кӕмдӕр мӕ дедушкӕйы изделие ссардтон, мӕнӕ гыццыл дурынтӕ кодтой кӕддӕр мӕ ныхӕст фӕстӕ. Мӕ иу сӕ картоф, картофыл сӕ баивтой, мӕ подвалӕй ссардтон, мӕ кӕддӕр сӕвӕрдтон, мӕ сабыргай-сабыргай кы сыхӕгтӕ мын цыдӕр радтой, кы ну, хӕдзары мидӕг мӕ сабыргай афтӕ цыдӕр рауади. Дӕ бинойнаг дӕр дын ӕххуыс кодта? О, уый. О. Сӕйраг нывгӕнӕг ды уыдтӕ, куыд ӕй зонын, афтӕ. Къулыл дзы цы нывтӕ ис? Мӕсгуытимӕ. Уыдон йӕхӕдӕг йӕхи къухӕй конд сты. О, я, да, рисовала, да. Уыцы зын тынг сӕрӕн вообще дӕр у. Геннадий, ирон культурӕ ма уарзыс, хӕстӕг дын у? Тынг хӕстӕг мын у. Ирма мӕм ахӕм фарста ис Еленӕмӕ. Ирон сыхы цӕрыс, уым чындзытӕ бирӕ мӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дын бауарзын кодтой уыцы традицитӕ ӕмӕ культурӕ. Зонын ӕй, ӕмбаргӕ мӕ кӕныс, фӕлӕ афтӕ нӕ арӕхсыс иронау дзурын ӕмӕ дӕ бон у дзуапп уырыссагау раттын. Я не родилась в Осетии, я приезжая, но замуж вышла соверш... вот, в Северную Осетию. Но полюби... надо, наверное, прежде чем что-то было сделать, нужно полюбить традиции, полюбить культуру. И, соответственно, в этом стиле мы и сделали свой маленький, так сказать, музей, можно так сказать, я даже не знаю. Естественно, принимаем участие во всех традициях среди шихов своего. Хӕдзары мидӕг дӕр ӕртӕ кӕрдзыны скӕныс, куыд ӕмбӕлы, афтӕ? О, о, обязательно, конечно, потому что в чьей лодке сидишь, тут жарок. Кӕй уӕрдоны бадыс, уый жарок. Жарок. Геннадий, хсызгон дын у дӕ бинойнаг ирон чындзытӕй фӕстӕдӕр кӕй нӕ лӕууй? Тынг. Зонын ӕй, лӕппу дӕр ма уыни, ӕмӕ уый та иронау дзуры? Дзӕбӕх. Сыгъдӕг дзуры иронау уый дӕр, нӕ? Ну, друзья в Ленинграде, все, да, там с диаспорой он очень дружит, и вообще он... Уый тыххӕй дӕр ма нын Геннадий лӕмбынӕгдӕр радзур. Гӕнӕн ис ӕмӕ йын уый дӕр ӕфсады уыди, ӕмӕ йӕ зонӕн цыдӕр цымыдисаг цау ӕрцыдис уым. Уый ӕрцыди, короче, Дыгуркомӕй иу лӕппу рбацыди, фӕци, ну, мӕ бафарста, ирон, дам, дзы часты мидӕг исти. Мӕн адон афтӕ, дам, уырты, дам, Гриша. Мӕ куы рацыди, мӕ, дам, кӕмӕй, дам, ды, мӕ, дам, переведенцев. Мӕ тынг бадис кодта, в общем сын тынг ӕгъдау скодта. Уырыссаг мыггаг ӕмӕ дзуры иронау. Мӕ часты дӕр хуыдтой фӕцӕн, ай, дам, ирон у. Куы дӕ бафӕрсиккой, цы адӕмыхаттмӕ дӕхи хӕссыс, уӕд цы зӕгъис? Уырыссаг ӕви ирон? Махаты дӕр ирон барын. Сымхӕццӕ дын сты. Думает на осетинском. Кӕд ӕмӕ абоны бӕрӕгбон у адӕмы иудзинады бон, уӕд мӕ фӕнды бафӕрсын сымах, куыд уӕм кӕсы, цӕмӕй адӕмы хсӕн иудзинад уа, уый тыххӕй цы хъӕуы? Цӕмӕй хӕларӕй цӕрой иууылдӕр адӕмыхатты минӕвӕрттӕ, уый тыххӕй цы хъӕуы? Просто адӕймаг у дӕхӕдӕг и все. Мӕхимӕ гӕсгӕ. Давы ма кусгӕ кӕ дӕ бон цы у. Мӕ фыд мын афтӕ дзырдта. Мӕнӕ дӕ хсӕн куыд у, афтӕ дӕ къӕхты даргъ кӕ, и все. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Елена? Я точно так же думаю, как и он. Да. Потому что мы живем среди осетин, вот, тем более маленький город Алагир, все друг друга знают, и поэтому нужно придерживаться, в первую очередь, любить и думать на этом языке. Тынг ӕхсызгон мын у, иронау кӕй дзурут, нӕ культурӕ нын кӕй уарзут, нӕ иумӕйаг культурӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Ӕмӕ ма уӕ иу хатт бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг уын, кӕй нӕм суазӕг кодтат. Стыр бузныг. Сымахӕн бузныг у. Дзӕбӕх нын ут. Ме мкусӕг Саулохты Ланӕ та йӕ райсом райдыдта машинӕйыл горӕтыл ӕрзилынӕй. Ацы хатт бабадт зарӕггӕнӕг Сечъынаты Елитӕйы фарсмӕ. Табуафси, кӕсӕм. Элита, радзорӕн дӕуӕн дӕ сомы куд райдайуй, ку райгъал уй, чи фӕккосис? Ку райгъал ун, уӕд еу хуарз минеуӕг мӕ фидӕй райстон нур. Мӕнӕ гъӕуи ку фӕууинӕ, уӕд ӕй бафеппайдтон, сӕумӕй ку райгъал уй, уӕд е куд фӕккӕнуй. Къӕхтӕй фиццаг чидӕр хуссӕн ӕзмӕлун райдайдӕ ма зӕгъун, нур ечи. Удта ӕй ку рлӕдӕрдтӕн, а хуссӕни райдайуй ӕ уӕнгтӕ ивазун. Къохтӕ, о, къӕхтӕ. Ма ӕз дӕр рафӕлвардтон ма хуарзӕй. Ӕнӕуи бауарзис сӕумӕ зарядкӕ, ецӕгӕй. Раст ин ку зӕгъон, уӕд уӕд идӕн зийнадӕгӕнагӕ дӕн уӕхӕн гъуддӕгтӕмӕ, фал ке зӕгъун, ме уӕнгтӕ ба хай-хай дӕр райвазун. Ма мӕнӕ куд дин загътон, мӕ фидӕй чи минеуӕг райстон. Еуӕхӕн цӕгӕйдӕр равзарай хуссӕни уотӕ дӕ къӕхтӕ, дӕ къохтӕ райгъӕститӕ кӕнун фӕндон ба, уӕд адӕймаг куд дзӕбӕх ӕхе ӕнкъарун райдайуй. Уогӕ раздӕр дӕр мин мӕнӕ мӕ ахургӕнӕг ка адтӕй Бекузарти Орзетӕ, е уотӕ зӕгъидӕ: актрисӕ сӕумӕй ку райгъала, уӕд фиццагидӕр гъӕуама йӕ къохти кой кӕна, къохтӕ гъӕуама уонцӕ гъома тасаг, удта рӕсугъд, цӕмӕй артист куд фӕууй, на? Йӕ къохтӕй жест ке фӕххонунцӕ, уотемӕй дзоргӕ фӕккӕнуй ма етӕ нӕ профессийӕн дӕр агъаз ӕнцӕ. Ӕма уӕдӕй ардӕмӕ дӕр хеминайм бадуй ма гъо, уогӕ къохтӕ, фал ма ибӕл къӕхтӕ дӕр бафтудтон ма дессаги хуарз куй. Да. Нуртӕккӕ силгоймӕгтӕ се ргом раздахтонцӕ сӕхемӕ хъӕбӕр кӕсунцӕ, сӕхебӕл сӕхемӕ хъӕбӕр зелунцӕ. Ду дӕр ӕвӕджи уӕлдайдӕр артист ку ай силгоймаг, уӕд ибӕл фулдӕр ихӕсенӕ. Базармӕ нӕ рауайдзӕнӕ, куд дӕ фӕндуй, уотӕ алкӕддӕр гъӕуама дӕ джигготӕ дӕр, дӕ хузӕ дӕр, дӕ бакаст дӕр уонцӕ куд гъӕуй, уотӕ. Нӕ хузӕнон. Е байсун уотӕ ма ке зӕгъа, Илити базари фӕдтон, ма чидӕр ӕнахур адтӕй. Раст цума хӕдзарӕй нуртӕккӕ рауадӕй. Уӕлдайдӕр ма, куд зӕгъун, еу хатт дӕр ма артист ку ай силгоймаг. Гъенур ду ечи ӕгъдауӕй дӕхебӕл чи зӕгъдзӕнӕ, ома уобӕл фӕссагъӕс кӕнис, рауайӕн мин алкумӕ нӕййес, куд мӕ фӕндуй, уотӕ. Е дӕр ӕнӕмӕнгӕ дӕр уотӕй. Еугур дӕр ӕз уотӕ ӕз куд гъуди кӕнун, артист артисти ном ку хӕссайнӕ, уӕд алчидӕр гъӕуама уа нӕхемӕ ӕвзаги пъаламбал нӕ. Уомӕн ӕма адӕм алкӕддӕр кӕсгӕ фӕккӕнунцӕ. Енур мӕнӕн цал хатти мӕнӕ нуртӕккӕ Инстаграме уӕхӕн парахаттӕй фӕуунцӕ догӕ уотӕй нӕ, ма уоми дӕр ӕнӕ косӕн нӕййес Инстаграмтӕ, интернетти уолӕнтӕбӕл. Ма адӕм алцӕмӕ дӕр фӕккӕсунцӕ. Чи нӕ дин зӕгъдзӕнӕнцӕ? Фӕззӕгъунцӕ, алли хатт дӕр дин дӕ полчитӕмӕ ма. Е уой уобӕл дзорӕгӕй ма цӕмӕй син дӕр уа ӕхцӕуӕн дӕр нӕ сӕ цӕстӕ цӕмӕй игъӕлдзӕг уа, уонӕй дӕр уомӕ гӕсгӕ уони дӕр ӕлхӕнун гъӕуй, уонӕбӕл дӕр косун гъӕуй. Сосӕгдзийнадӕй баст чи ес, е нур зӕгъдзӕнӕн дин ӕй уотӕ ма мӕнӕ кремтӕ ма маскитӕ алли бон кӕнун, нӕ кӕнун. Нӕ, уотӕ мӕ цӕсгом кӕдзос дарун, фал еу-еу хатт зонун ӕй, мӕнӕ дӕр крем ка фӕууй, бӕзгиндӕр, нӕ? Жирный ке фӕххонунцӕ. Е ӕй хуарз. Уомӕй хаттӕн мӕ къохтӕ ракӕнун, мӕ цӕсгон дӕр ма сирайсӕн, ма ӕрбахуссун. Хъӕбӕр раст. Машинӕ бӕлӕрӕги сбадтӕнӕ, или дӕ фӕндӕ дӕ нӕдтӕ уонтӕ алкӕддӕр рӕсугъд, Хуцау дӕ гъӕуай кӕнӕд, дӕхе зӕрди фӕндон уонтӕ дӕ нӕдтӕ. Уогӕ ӕз уотӕ нимайун, нуртӕкки машинӕ иссӕй гъӕугӕ гъӕугӕ гъуддаг. Хъӕбӕр гъӕугӕ дзаумауй. Кӕдӕй Байивта дӕ цард, нӕ? Раивта. Гъенур ма ӕз берӕ-берӕ ӕнзти фӕббӕлдтӕн. Уотӕ адтӕй ма еу ӕртиндӕс анзей размӕ адтӕй, праватӕмӕ дӕр, вождениемӕ дӕр цудтӕн, праватӕ дӕр райстон. Ӕма ӕхца дӕр ма райстон сосӕггай зӕгъун. Ну, мӕ мадӕ ма мӕ фиди ба нӕ фӕндадтӕй. Нечи хузти. Мӕ мадӕ загъта, ӕз цалинмӕ гӕсдзӕнӕн течи гъуддаг. Уони дӕр лӕдӕрун, о, сӕ зӕрдӕ дзоруй. Мама хеуӕт фӕкъкъулумпи дӕн. Има уӕдӕй ардӕмӕ уӕддӕр адтӕй мӕ фӕндӕ, хъӕбӕр мӕ фӕндӕ адтӕй. Мӕнӕ хай чанс ба уотӕ сосӕггай мӕхемӕ ӕркастӕн преступник. Уотӕ сосӕггай зӕгъгӕ дӕр некӕмӕн кодтон, е уотӕ мӕ гъуддӕгтӕ бакодтон. Куд режиссер, куд актриса, уотӕ нуртӕккӕ чи косис? Нуртӕккӕ раст дин ку зӕгъон, уӕд уӕхӕн ӕрхунистӕн сценӕбӕл уӕхӕн ма ин зӕгъӕнтӕ дӕр нӕййе. Ӕцӕгӕй? Хъӕбӕр. Уой туххӕн ӕма хачанз нӕ куд къулумпи рауадӕй ӕма гъазунмӕ дӕр не нтӕсуй бин, куд мӕ фӕндуй, чи рольтӕ мӕ фӕндуй, етӕ куддӕр нӕма бантӕстӕй мин. Мӕ фӕндитӕ нӕма сӕнхӕст ӕнцӕ. Куд режиссер, уотӕ дӕр нуртӕккӕ мӕмӕ куд фӕззӕгъунцӕ, мӕнӕ загашники ивӕрдинцӕ. Чи дӕ фӕндуй, нӕ? Чи мӕ фӕндуй, гъо, цӕбӕлти косун райдайдзӕнӕн етӕ. Има мӕ зӕрдӕ дарун, кӕд мӕнӕ и дуйней дӕр фӕххуӕздӕр дӕ ма уӕд бӕргӕ. Зарӕй дӕ нӕ рауадджынӕн, заргӕ дин элита. Дӕ нӕуӕг зарӕй нин еумӕн ӕскъуддзаг. Заргӕ уӕд заргӕ. Еума Бера, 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 бера кедр баварстон. Бера, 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 фаларгомӕй куд зӕгъон. Бера, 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 бера кедр баварстон. Бера, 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 фаларгомӕй куд зӕгъон. Нӕ зӕгъдзӕн. Цӕгӕйдӕр чи ходӕгӕй, цал хатти мӕ ӕрбадзурдтонцӕ, ке бауарзтай? Супер! Нӕ республикӕйы тынг бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры. Мӕнӕн скъолайы ме мкъласон уыди сомихаг лӕппу. Иронау афтӕ сыгъдӕг дзырдта, ӕмӕ йӕм бирӕ ирӕттӕ бахӕлӕг кодтаиккой. Уӕлдӕр скъолайы та мын грекъаг ахуыргӕнӕг уыди. Уый дӕр афтӕ дисы ӕфтыдта йӕ зонындзинӕдтӕй ирон ӕвзагӕй. Нӕ абоны уазджытӕ Андраник Погосян ӕмӕ Еленӕ Фельк ма ирон зарджытӕ кӕнынмӕ дӕр арӕхсынц. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ сын сӕ хъуытаз хъӕлӕстӕ ацы райсом нӕ студийы фехъусдзыстӕм. Уӕ райсом хорз, Андраник ӕмӕ Еленӕ. Ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх дӕр уӕд. Андраник, мӕ фыццаг фарст уыдзӕни дӕумӕ. Дӕ сомихаг лӕппу, дӕ мыггагмӕ гӕсгӕ дӕр бӕрӕг у. Ӕмӕ афтӕ куыд рауади, ӕмӕ иронау афтӕ рӕсугъд ӕмӕ сыгъдӕг дзурыс? Куы ӕрбацыдыстӕм Ирыстонмӕ, лагерьмӕ. Кӕцӕй ӕрбацыдыстут? Арменийы. 10 азы мӕм цыди, 12 азы. Мӕ сывӕллӕттимӕ хъазгӕйӕ афтӕ Урсагау дӕр нӕ зыдтон дзургӕ. Фыццаг урсагау базыдтон дзурын, фӕлӕ иу фӕстӕ иронау райдыдтон дзурын. Ома уырыссагау дӕр нӕ зыдтай дзурын, иронау дӕр нӕ зыдтай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ сахуыр дӕ сабыргай. Ома сӕ къух бавӕрдтой уымӕ де мбӕлттӕ, нӕ сыхы сывӕллӕттӕ? Ме мбӕлттӕ мӕ ахуыргӕнджытӕ скъолайы куы райдыдтон ахуыр кӕнын, Марина Казбековна, Залина Черменовна. Уыдон дӕ ахуыргӕнджытӕ сты, нӕ? Ахуыргӕнджытӕ. Мемӕ индивидуально райдыдтой кусын. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди ӕз дӕр. Бауарзын дын кодтой ирон ӕвзаг, нӕ? Зӕгъӕм, ахӕм скъолайы кой скодтай ӕмӕ дын уарзон уацмыстӕ ис ирон литературӕйы? Нӕ сӕ рхъуыды кӕндзынӕ? Нӕ. Хорз. Науи та дын уыцы адӕм бауарзын кодтой ирон ӕвзаг. Дӕ бон афтӕ зӕгъын у? О. Уыдонимӕ райдыдтон дзурын. Фыццаг къахдзӕфтӕ уыдонимӕ кодтай? Ӕфсӕрмы кодтон дзурын. Ӕфсӕрмы дӕр-иу кодтай? О, фӕлӕ фӕстӕ загътон, цы уа, уый уа. Адзурынӕн ма афтӕмӕй дзургӕ райдыдтон. Андраник, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дын бинонтӕ ис, хотӕ, ӕфсымӕртӕ, уыдон дӕр дзурынц ирон ӕвзагыл? Нӕ, мӕ хойы чызг дзуры, фӕлӕ иннӕтӕ ӕмбарынц мӕ ме фсымӕр, мӕ хо дӕр. Уыдоны нӕ бафӕндыди ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын? Уыдон уже Хистӕр уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куы лыгъдыстут, уӕд сын зындӕр уыди ирон Ӕвӕццӕгӕн, скъолайы тыххӕй, скъоламӕ цыдтӕн уый тыххӕй. Ирон культурӕйы дын хӕстӕгдӕр цы у, цы дзы цӕуы дӕ зӕрды? Танцты. Кафджытӕ, нӕ? Кафыс дӕхӕдӕг дӕр? О, да, ирон кафджытӕ. 2-3 азы цыдтӕн ирон кафджытӕм националон. 13 азы та латиноамериканскийтӕм. Еленӕ та дӕ фарсмӕ чи бады, уый у немыцаг чызг. Тӕтӕйраг туг дӕр ма йӕм хӕццӕ кӕны, куыд ӕй зонын, афтӕ. Лӕмбынӕгдӕр ма нын радзур дӕ бинонты истори, Елена. Мӕ бинонтӕ уыдысты Поволжский республикӕ хӕсты заманы депортировали Сыбырмӕ, Сыбыры та Казахстанмӕ. Мӕ Казахстаны мӕ мад мӕ фыд фембӕлдысты, мӕ райгуырдыстӕм ӕз ӕмӕ ме фсымӕр. Мӕ фыды мады мад уыди тӕтӕйраг. Мӕ цалдӕр туджы. Немыцаг, тӕтӕйраг. Ну. Немыцагау дзурыс? Нӕ. Нал дзурын. Нал дзурыс, ӕрмӕстдӕр иронау. Ӕрмӕстдӕр иронау ӕмӕ уырыссагау. Уырыссагау. Уӕдӕ Ирыстоны та куыд фестадтӕ, Елена? Ахуыр кодтон скъолайы фӕстӕ Новосибирсчы, мӕ мӕ бинонты, мӕ хицау рухсаг у, йӕ дыууӕ фырты ӕрцыдысты уырдӕм стройкӕмӕ. Ма уым кӕрӕдзийыл фембӕлдысты. Цы диссаг у, нӕ, Андраник, дӕ амондтыл кӕм сымбӕлдзӕн, уый ничи зоны. Уый ничи зоны. Ӕмӕ ма нын уый тыххӕй дӕр лӕмбынӕгдӕр радзур. Немыцаг чызг ӕрцыдтӕ Ирыстонмӕ. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уыдис? Уыцы традицитӕ куы федтай, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ дзы дӕ зӕрды дӕр цыдӕртӕ нӕ цыди? Ну, курсытӕн уыд бафарстон, куыд ӕмӕ цы. Ме фсин мӕ рабадын кодта ӕмӕ загъта, ирон адӕмӕй ахӕм закъӕттӕ ис, сӕрбӕттӕн дарынц чындзытӕ, хицаумӕ нӕ дзурынц дзыхӕй. Ну, бирӕ цыдӕртӕ, бадын дзы нӕй хицауы раз, ахӕм цыдӕртӕ. Андраник, бахатыр кӕ, бинонтӕ дын и? Нӕ. Эрден бинойнаг куы уа, уӕд ды дӕр уыцы ирон традицитӕм гӕсгӕ цӕрдзынӕ ӕви куыд? Ирыстоны нӕ цӕрӕм, ирон традицитӕ хъуамӕ. Елена, ма коммӕгӕс чындзыдтӕ? О да, коммӕгӕс куы нӕ уыдаин, уӕд ям дӕр нӕ уыдаин тӕккӕ. Фылдӕр дзы дӕ зӕрдӕмӕ цы цыди ирон традициты? Цы цӕуы абон дӕр ма? Ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ коммӕ кӕсынц хистӕртӕм. Кусгӕ сӕм кӕнынц, цы дзурынц, уый фӕкӕнынц, фӕстӕмӕ нӕ дзурынц. Алцыдӕр ӕмбарынц. Дыууӕ хатты сӕм дзурын нӕ хъӕуы. Нӕ хъӕуы сӕ дыууӕ хатты дзурын. Цӕуыл дӕ сахуыр кодтой дӕ бинонтӕ? Нӕ бинонтӕ нӕ лӕгтӕ уыдысты, ацыдысты Сабашкӕмӕ кусынмӕ. Баззадтӕн ме фсинимӕ. Ме фсин уырыссагау нӕ дзырдта ӕмӕ загъта, куыд дӕ фӕнды иронау сдзурдзынӕн, ды та ӕмбаргӕ кӕндзынӕ. Мӕ уый ахуыр кодта чиритӕ кӕнынмӕ, иронау дӕр алцыдӕр йӕ фарстон, ай куыд хины, уый куыд хины. Ирон театр вдыстой телевизоры, вот ӕмӕ ӕмбаргӕ нӕ кодтон, театры дӕр цы дзурынц, уый дӕр йӕ фарстон. Уый худгӕ кӕнӕ ста нӕ зоны, цӕуыл худы, цы дзурынц. Мӕ мын иуылдӕр ӕмбарын кӕнын кодта. Мӕ афтӕмӕй кусынмӕ дӕр бацыдтӕн заводмӕ, Алагиры заводмӕ, ӕмӕ уым дӕр адӕм фылдӕр дзырдтой иронау. Адӕймаг ын куы фӕнда, уӕд иронау дӕр ӕмбардзӕни ӕмӕ дзурдзӕни. Мӕ мӕхицӕн дӕр ӕнцон уыди. Афтӕ у ӕнцондӕр уыди цӕрын. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Андраник уарзы зарын дӕр. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын иу гыццыл азар. Ирон ӕвзагыл у дӕ зарӕг, нӕ? О, ныффыстон. Дӕхӕдӕг ӕй ныффыстай? Ныхӕстӕ дӕр дӕхӕдӕг? Мӕнӕ цы диссӕгтӕ. Музыкӕ нӕй нырма. Фӕлӕ дӕм байхъусдзыстӕм, афтӕ кӕд рӕсугъддӕр уаид. Мӕ фыд, мӕ цин, дӕ мӕ царды цин, мӕ фыд, мӕ цард, мӕ хӕдзары цин, дӕу фӕлмӕн къухтӕ мӕ русмӕ куы дӕу фӕлмӕн къухтӕй фӕндагмӕ куы вдисыс, дӕу фӕлмӕн зӕрдӕ мӕ цардыл цин кӕны, дӕу фӕлмӕн зӕрдӕ мӕ цардыл цин кӕны. Мӕ фыд, мӕ цин, дӕ мӕ царды цин, мӕ фыд, мӕ цард, мӕ хӕдзары цин, мӕ фыд, мӕ цин, дӕ мӕ царды цин, мӕ фыд, мӕ хӕдзары цин. Стыр бузныг дын, Андраник, ам ӕмдзӕгъд кӕнын дӕр ӕмбӕлы мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ сӕрӕй дын ныллӕг кувын, ирон ӕвзаг афтӕ кӕй бауарзтай, Ирыстоны культурӕ кӕй бауарзтай, уый тыххӕй. Дӕуӕн дӕр стыр бузныг, Еленӕ, ӕмӕ ма уӕ иу хатт афӕрсдзынӕн. Куыд уӕм кӕсы, цӕмӕй адӕмы ӕхсӕн хӕлардзинад уа, ома алыхуызон адӕмыхаттӕ цӕрынц, нӕ бӕстӕйы дӕр, Ирыстоны дӕр, уый тыххӕй цы хъӕуы, цы нӕ иу кӕны? Куыд кӕрӕдзийыл уарзгӕй хъуамӕ цӕрой адӕм. Иры адӕм тынг хорз адӕм сты. Мӕ сӕ бирӕ уарзын. Алкӕцы адӕмыхатт дӕр уӕлдай дын нӕу? Уӕлдай нӕу. Ды та куыд хъуыды кӕныс, Елена? Андрианик раст загъта, адӕм хъуамӕ кӕрӕдзийы уарзой. Ирон уа, уырыссаг уа, цыгайнаг уа, фӕлӕ ирон ӕвзаг куы зоны, уӕд кӕрӕдзийы хуыздӕр ӕмбардзысты. Куы дзуры, уымӕй дӕр хуыздӕр. Афтӕ, например, ӕмбарын. Кӕцы наци уӕлдай нӕу. Уӕлдай нӕу. Уӕдӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрӕм иууылдӕр. Ӕмӕ уын бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтат. Сымахӕн дӕр бузныг. Ацы бон нӕ бӕстӕйы президент кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодта наукӕ ӕмӕ аивадыл зӕрдиагӕй чи кусы, уыцы уӕрӕсейӕгты. Уымӕй уӕлдай ма нӕ бӕстӕйы разамонӕг ӕрхъуыды кӕны фӕсарӕйнаг адӕмты дӕр. Уыдон стыр куыст кӕнынц, цӕмӕй не хсӕн фидардӕр кӕной хӕлардзинады ахастытӕ ӕмӕ хъомысджындӕр уа аивады бастдзинад. Нӕ республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕн мӕ цӕст уарзы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ зӕрдӕхӕлардзинад. Кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрут. Ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Нӕ ног фембӕлдмӕ!